Ayan na si baby. Ay. Di mo nakita kanina. Inaabot na ang toys. Hello daw. Ay, naglungad. Wait lang. Punas-punas. Di pa naliligo. Ayan. Hi, baby. Oh. Touch your toys na. Show papa. Ayan, nagra-rock na naman siya sarili niya. Ayan. Mama. Baho pa kami. Hindi pa kami naliligo. Ayaw kasi gumising. Ayun na. Naglilikot na. Oh, ayun na. Hello. Ayun. Hi. Hi. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Nakikita na niya, oh. Tingnan mo yung toys niya. Oh, yun. Waang. Gusto niya umakyat, oh. Oh, ay. Sunsipa na. Nako. Ay. Ayan. Ayun, sinisinok na. Ayun na, ayun na. Gagalo na. Ayun. Ayun, ayun na, ayun na. Natatamaan niya na yung ball niya. Oy, galing-galing na ni baby, oh. Oy. 1 and 3 weeks. 1 month and 3 weeks na si baby. Galing-galing na kanyang ano. Advance si baby. Ayan na. Oh, nagwawala na ulit. Oh, with the matching hiccups pa yan. Ayan. Ayan na. Ah, sige. Rock, rock, rock. Oh, kumukunot yung noo. Parang si mami. Ah. Hiccups. Ay. Ayan na. Sanda na. Didilaan na niya yung kanyang toy. Oh, say bye-bye muna to papa. Ayan. Bye-bye. Okay, mami. Sige, off na natin.